Kipa umin tuni nikho in Kuki Twitter Warriors hon Chingdai area a dingin blanket ahin, chukit le kengkoh ahin, chukit le songkhol toka, jacket, glove ho ahin, ngong o ho ahin, chukit le von neo ho ahin, ngailutna jalin pan la thei thei in pan lauvin Kuki Twitter Warriors ho lamkaina in. Tuni khun Chingdai area Core Committee hon receive kahung bol tauvin amuna, thil lahna muna panin. Hijeh chun lamkai ho jouse Kuki Twitter Warriors ho ahin, chukit le members ho jouse nachung cheh uva Chingdai area Core Committee in kipa thu kahin seiuve, kakipah uve. Mipite ho kakipah uve. Fundraise a sum hin tuh ho, sum le pai hin tuh ho, nachung cheh uva kipa thu kahin seiuvin. Tuni nikho hi ijakai kiladoh tan, malam hinkhoa jong keiho post bou kati pon, mun dang dang a loi le pai sopi u le nao lamkai te hon jong ijakai hin gon teng uva ahile thase louvin pan la khom jing uvite. Hiche chu gamgi ngah ho ikithopi nau ahin. Keiho sum le pai hung lhahsam a, kivonna hung lhahsam teng ahile igentheina jong jat chom ji ahin. Hitia hi nam mipi te hon kithopi soso ji, hung kithokhom soso ule ibonchauva inam natohna u hi ahung lolhing ji e, hiche chu nachung cheh uva kakipah uve.